l'histoire de Blanche-Neige. Il y a très très longtemps, il était un pays qui ne connaissait pas son pareil et qui ne le connaîtra jamais. Dans ce pays vivait une jeune princesse. Sa peau était blanche comme la neige et ses cheveux noirs comme du jet. Elle était bonne et douce et son cœur était pur. Elle s'appelait Blanche-Neige. Hélas, sa maman, la reine, était morte peu après sa naissance. Et quelques années après, le roi se remaria. Blanche-Neige avait une nouvelle maman et le peuple une nouvelle reine. La nouvelle reine était d'une grande beauté, au visage ravissant. Mais son cœur était sournois et malfaisant. Des sujets, hein? Pourquoi n'y a-t-il que des sujets dans ce royaume? Apportez-moi mon peigne et mon miroir. La reine ne s'intéressait qu'à son apparence, et c'est pour cela qu'elle regardait souvent dans son miroir magique. Miroir, petit miroir, gentil miroir, dis-moi la vérité, qui est la plus belle du pays? Dans tout le pays, il n'est pas belle qui ait autant de charme et de grâce que vous, ô majesté incomparable. Oh, majesté! Oh, vraiment, combien de fois devrais-je donc te dire que tu ne dois pas me déranger quand je me prépare? Qu'est-ce que tu as là dans ta main? C'est pour vous. J'ai trouvé un arbre qui a un plein. Prenez, je vous en prie. Oui, bah, si cet arbre en est plein, vraiment, c'est rien d'extraordinaire, n'est-ce pas? Oh! Vous avez de si beaux cheveux, majesté. Je peux me coiffer avec votre peigne? Jamais! Tu es assez belle comme ça! Allez, va te promener, va t'amuser, fais ce que les enfants font, hein? Oh, elle est bien assez belle, cette petite. Ainsi les jours passaient, toujours les mêmes. Blanche-Neige faisait de son mieux pour faire plaisir à la reine, tandis que la reine la repoussait. Jusqu'au jour Corbeau, mais qu'est-ce que tu fabriques? Je me rends compte que ces petites lignes dans le coin de vos yeux ressemblent terriblement aux pattes de mon ami Loi. Quoi? Des pattes d'oie? Est-ce que tu dis que j'ai des pattes d'oie? Oh, misère! C'est vrai, je vieillis. Vous ne vieillissez pas, juste vous mûrissez comme un fruit mûri, comme une pêche, une banane, une pomme.
vous devenez plus mûr, voilà le terme exact. Miroir, petit miroir, gentil miroir, suis toujours la plus belle du pays. Oh, Majesté, votre beauté est sans pareil, mais je me dois de dire la vérité. Blanche-Neige est 1000 fois plus belle que vous. Blanche-Neige! Blanche-Neige! Oui, Majesté. Blanche-Neige, tu veux bien monter? Je voudrais te demander quelque chose, mon enfant. Oui, Majesté. Qu'on appelle le grand veneur. Vite! Vous vouliez me demander quelque chose, Majesté? Approche, approche, mon enfant. Oh oui, c'est vrai. Tu es encore plus belle que je ne l'étais à ton âge. Vous me flattez, Majesté. Tout le monde sait qu'il n'est personne dans le pays plus belle que vous, ma reine. Je veux que tu ailles me chercher certains champignons, du type de ceux qui ne poussent que dans nos bois. Veuillez m'excuser, Majesté, mais il est dangereux de s'aventurer seul dans les bois. Vous m'avez fait mander, Majesté, à votre service. Oui, grand veneur. Je veux que tu accompagnes la princesse dans les bois. Comme vous voulez. Bien. Va chercher un panier pour y mettre les champignons, ma petite Blanche-Neige bien-aimée. Tâche, grand veneur, elle est bien affûtée. Aussi affûté qu'un rasoir. Parfait. La princesse ne rentrera plus jamais des bois. Tu m'as tout à fait compris, hein? Qu'est-ce que la reine va être contente. Je suis désolé, princesse. La reine m'a donné l'ordre de vous tuer. Je t'en supplie, grand bonheur, ne me tue pas. Si la reine ne veut plus me voir, je vais m'enfuir dans les bois et je ne reviendrai plus jamais. Je ne peux pas le faire. Vite, disparais. Va-t'en. Va-t'en. Votre Altesse, comment je dois vous appeler? Rien, je ne suis plus rien du tout. Je vous appellerai Blanche-Neige, la princesse des bois. Tu trouves pas que c'est joli comme nom? Merci, mon petit compagnon. J'aimerais beaucoup t'inviter dans mon château. Mais comme tu vois, en ce moment, j'ai pas de maison. Oh, mais ça, je peux l'arranger. Suis-moi. J'ai des amis haut placés dans le bois. Enfin bon, plutôt des amis assez bas. Je veux dire, ce sont des tout petits amis, dans un tout petit endroit. Mais viens, suis-moi.
C'est pas grand-chose, mais c'est toujours mieux que coucher dehors. Tu as raison, c'est mieux que coucher dehors. Bon, on va d'abord se mettre au travail. Attends, j'ai pas dit que tu... Oh! Voilà, c'est le dernier d'une princesse. Il y a encore quelque chose à essuyer? La journée a été longue aujourd'hui, hein, princesse? Mouah. C'est une primeur. C'est la première fois que j'ai embrassé une princesse. Allez, un petit gland ne fera pas de mal à présent. J'ai déjà fait la vaisselle toute la semaine. Et moi, j'ai déjà balayé la semaine dernière. Et depuis, plus personne n'a rien fait pour arranger un peu cette porcerie dans laquelle nous vivons. C'est moi qui ai déterré le plus de diamants aujourd'hui. Mais ça n'a rien à voir. Non, mais je voulais aussi dire quelque chose. Quelqu'un est entré ici. On a volé quelque chose? Non, mais on dirait bien qu'on a tout rangé. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit que tu étais dérangé. Qui ça peut être, à votre avis? C'est bon, oublie. Elle nous dira demain matin qui elle est. Bonne nuit, tout le monde. Mais dors dans mon lit. Et où je vais dormir, moi? Par terre. Bonne nuit. Oh, bonjour tout le monde. Blanche-Neige raconta son histoire aux 7 nains. Elle leur expliqua comment la reine avait voulu la faire tuer dans les bois, et comment le grand veneur l'avait épargnée, et comment l'écureuil l'avait amenée ici, et lui avait dit qu'elle pourrait sûrement habiter avec eux. Bon, j'ai pas d'objection. Tous ceux qui sont pour disent oui. Oui. Donc personne n'est contre. Moi? Pourquoi? Je plaisantais, je voulais juste voir si tu faisais attention. Aussitôt dit, aussitôt fait. Désormais, Blanche-Neige disait au revoir aux nains quand ils partaient travailler. Et tous les soirs, Blanche-Neige leur préparait le repas pour quand ils rentraient du travail. Le petit écureuil veillait à ce qu'il y ait toujours une provision de blanc frais. Et pour ce qui était de la reine? Miroir, petit miroir, gentil miroir, dis-moi qui est la plus belle du pays. Oh, Majesté, votre beauté est incomparable, mais je me dois de dire la vérité. Blanche-Neige, qui habite avec les 7 nains, est 1000 fois plus belle que vous. Cherche donc où je trouve cette petite crapule. Oui, ma reine, oui. Que puis-je faire pour vous? Aurait-il la bonté d'acheter quelques rubans à une vieille femme? Ils sont pas chers.
Ben, c'est que j'en ai pas vraiment... Oh, sottise, c'est ce qu'on croit toujours. Mais parfois on ignore. Ces jolis rubans doivent suffire. Il camoufle tous ces bourrelets et te rend toute mince. Tu vas voir. Voilà, regarde. Oh, j'étouffe. Mais tu fais rien sur tous ces bourrelets, c'est rien, ma belle, n'est-ce pas, hein? Oh, c'est pas pour toi, ça, n'est-ce pas? Te gêne pas pour le dire, bécasse. Hé, doucement. Attention. Oui, qu'est-ce que c'est? Petit miroir, gentil miroir, dis-moi, qui est la plus belle du pays, hein? Dis-moi. Oh, ma reine, votre beauté est presque incomparable, mais je me dois de dire la vérité. Blanche-Neige vit toujours et est 1000 fois plus belle que vous. Oh non! Quand nous ne sommes pas là, tu ne laisses entrer personne. Même si on frappe à la porte. Même si on supplie. Sauf si c'est le facteur. J'attends un recommandé. Non, même pas pour le facteur. Surtout pas lui. Je le connais pas, je l'ai jamais vu. Allez, c'est bon, vous n'en faites pas. C'est bien du genre de la reine d'essayer de te faire un mauvais coup. Je ne laisserai entrer personne. Qui est là? Qui est là? Un beau peigne pour tes beaux cheveux. Tiens, prends-le. Bien, je crois qu'à présent, le poison du peigne n'agit plus. On dirait qu'elle revient à elle. Cette fois, ça devrait marcher. Ça fond dans la bouche et pas dans le gosier. Pas mal. Qui est là?
Avez-vous quelque chose en petit rien pour les pauvres? Je suis désolée, mais je n'ai pas le droit d'ouvrir la porte. Tu as bien raison, mais peut-être peux-tu venir à la fenêtre, hein? Je suis désolée, je ne voudrais pas vous froisser, mais... Oh, ne fais pas attention à moi. La vie ne m'a pas été tendre, hein, tu sais. Peut-être pourrais-tu m'acheter une pomme pour ta maman? Non, j'ai pas vraiment le droit. Tu n'es pas obligé de sortir. Regarde comme elle a l'air bonne. Oh, cette pomme. Tu vois? Vas-y, goûte-la. L'autre est pour ta maman. 2 pour le prix d'une. Hein? C'est bien ça. Vas-y, croque à pleines dents. On garde l'autre pour... Pour moi. Petit miroir, gentil miroir, dis-moi, qui est la plus belle du pays? Vous. C'était comme si Blanche-Neige avait sombré dans un profond sommeil. Un sommeil dont aucun de ses amis ne parvenait à la tirer. Les nains la déposèrent donc dans un cercueil de verre en haut de la colline, en espérant qu'un jour, comme par enchantement, elle se réveillerait. Et ils attendirent. Ils attendirent longtemps. Longtemps. Jusqu'au jour... Salut, bonhomme! Oui, toi, dans ta petite maison! C'est peut-être mon recommandé qui arrive. Un jeune prince était passé par là et était immédiatement tombé follement amoureux de la belle Blanche-Neige. Il promit au nain que s'il lui laissait emporter Blanche-Neige, il s'en occuperait jusqu'à la fin de ses jours. Qu'est-ce que t'en penses? Je crois que c'est un prince. Il a l'air gentil, hein? Demande-lui s'il nous prête son cheval. Et finalement, ils se mirent d'accord. Doucement! Stop! Minute! La princesse a bougé! Oh, où je suis? Nous vous portions à mon château. L'un de mes hommes a trébuché et du coup, vous avez recraché la pomme. Oh, princesse, voulez-vous m'épouser? Petit miroir, gentil miroir, dis-moi, qui est la plus belle du pays? Que dis-tu? Je dis qu'il faut quand même bien dire la vérité. La nouvelle reine est 1000 fois plus belle que vous. Ah bon? Eh bien, c'est ce que l'on va voir, par exemple.
toi? C'est toi? Pour Sa Majesté la Reine Blanche-Neige, ce fut le premier jour d'une existence longue et heureuse. The merry-go-round broke down.
I'll take my distance.
Calling all cars. Investigate all flights to this down. That
Oh, what fun, a wonderful time, finding love for only a dime. The merry-go-round broke down.